Baik, selamat siang teman-teman semuanya. Kita kembali ke kelompoknya Mbak Rutsiana, Mbak Aufa, dan kawan-kawan. Nah, saya mau tanya, ini judulnya mau buat makanan apa teman-teman? Sosis kentang goreng. Sosis kentang goreng. Oke, atau disingkat soteng ya. Sosis kentang. Coba bahan utamanya kentangnya mana? Coba saya mau lihat. Oh nih, kentang yang sudah siap saji ya. Terus kemudian sosisnya. Oke, kemudian bahan pelengkap yang lain ada tepung, ada apa lagi Mbak? Susunya mana coba? Coba Ustaz cicipi dulu ini susu asli atau enggak ya? Boleh. Boleh Ustaz cicipi. Ini asli enggak ini? Dicocok. Susu asli teman-teman ya. Oke, terus yang kedua. Yang kedua ada mayones. Oke, yang kedua ada mayones, ada apa? Sausnya juga. Oke, Mbak. Untuk pembuatan lemnya tolong jangan terlalu encer. Ini kan dilem kan nanti. Jangan terlalu encer dan kayak lem aja. Jadi kayak kental banget gitu, lengket ya. Boleh diolah. Gosong. Dimatikan. Ini proses penaburan kentang oleh Mbak Najwa Sabrina. Nah, kalau pingin kuat lagi, itu lemnya, maaf itu tepungnya itu kan lebih dikasih lebih agak tebal sedikit. Nanti dia lebih kuat. Kalau enggak, langsung aja ditaburi sedikit Mbak. Pakai lem itu Mbak. Ini kan sudah nempel kan, taburi lagi, diresin sedikit pakai apa? Sendok. Langsung. Pakai bagian luar kan sendok. Nah, coba. Nanti kuat nanti jadinya. Bisa enggak? Oh enggak bisa ya udah, kalau enggak bisa enggak usah. Ya. Kalau enggak bisa enggak usah. Udah gitu langsung taruh di tempat khusus untuk sebelum digoreng. Terus lagi, ya gitu. Langsung digoreng habis itu. Ini sekarang ini taburi lagi pakai lem. Nanti ini dirapikan dulu, digulungkan lagi. Ya, Mbak. Yang tebel Mbak, nanti biar ngelemnya kuat Mbak Ufa. Yang tebel. Iya. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Enggak apa. Sini. Semuanya ya. Iya, boleh enggak apa-apa. Tapi jangan dibuka lebar-lebar ya, dikit aja biar dipakai di rumah ya. Sudah dicoba belum? Kentangnya biasanya kelemahannya itu kentangnya nggak matang sempurna sih. Tapi ini tadi matang nggak? Sampai itu aja. Ini kita akan lihat hasil pengolahan dari kelompoknya Mbak Najwa Sabrina, Mbak Aufa, dari kawan-kawan. Ini kita bisa lihat namanya sosis kentang. Ini dilihat di sini ini kencang banget ya. Buatannya juga rapi ya ini ya rapi. Seperti ini. Dengan bahan-bahan yang sederhana juga. Nah, kita coba rasanya. Bismillah. Saya nyoba sedikit aja ya teman-teman ya. Bismillah. Kalau ini kentangnya matang merata. Sosisnya juga matang Mbak. Ini secara keseluruhan matang semua. Ditaburi dengan mayonesnya. Mantap. Patut dicoba teman-teman ya. Terima kasih.